Tening xane fodir fo ñaal 2 fo ñaal 6 no xool novembre o xiid 2023. O fog sereer o fog a mbey fa sinig moƴ ka fogal na xej tayin yiif na Zik FM 89.7 mbaa nu yaare jam. Tokum gidma roog juli no tulere todo alayhi salatu wasalam gidma faap fa yaay. Jegaam o ɗaayo maak dako xet fo nuun meen. Ne i mertuna tening fu fadna 22h20 a dam 0h no émission kam ɓasil. Nu yoona ten fo ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng Mbaye Kalom. Gidim fop jok fop a njal. Xeɗan fop itam jam fo salam. Nda numtu xeɗan roog o yaal o maad o paax ta rabdanaam a nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine kilifa aada fo kilifa cosaan ka xeɗan roog o yaal a miñ na den paam in. Nda itam we adooxna roog a wasana den pakaad den to a waadna den na mbeel a ɓuɓula arjana. Nda itam ɓasil ne da nqaƴna ciñ roog a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka xeɗan roog o yaal a safara. Kam naaga wa mbin no maad xeɗan roog o yaal a gaynaak bo da numtuwiid kam ɓasil ne. Nda itam ne meran ma layta we tedanga ɓis na gila saax xeɗan roog a wet xa buntu xiiwal den bo da numtuwiid kam ɓasil ne. Mboolem mu kiina waag na fod ref no njaxɗatan mbit coono xeɗan itam roog o yaal o maad o paax a safara. Njoko njal a paax o fog sereer o kiino kiin fo mu waagoona fod o mbaxtu ngeeke xaƴta yiifa. O ndeɓandonga sinig Aliou Badara Dieng a xiir waang a numtu xeɗanang yong jam wala boog o yeng jam. Xeƴna koy ñake wa ndefna no yongo mbaxtu ngene yaam roog fo adna um a jola kaaga. Nda itam o yeng jam no we na yokorta saate fe Sénégal. Nu anda koye ne meran ma layta nangimo weeta ten muk meta refna. Yaam koy no ndigil o yaal kalom mbay kalom tenum yoonta ten tening fu fadna. Bo i njom fo ngoɗa um xaƴin te xirwo fogole. Kalom Mbay nu yaare jam. Nu yaare jam Aliou. Jam soom Diouf. Xirwa xong. Joka njal. Maxey jaɓang itam no kirin ne. Iyo. Na simna le simnang. Maaga bet ka itam simin we andoona yee waxtu feeke owey nan-gilooxa in meeke na Zik FM na 89.7. Mu kiin a refna i simnang no gonof fo simangolof. Ndigil. Simna itam we andoona yee den ndefu kilifa diine kilifa aada ke ndefna na saate fe fop. Sakwana den ñaan na den roog a waasa den mbamir in. Amiin yaa rabbi. Simna kilifa ke andoona yee itam den ndefu meeke itam no D-Média. Ñaan na den roog a waasa den mbamir in projet ke ndefna mbamir in yaasam o yaal oxe sotal fop. Amiin yaa rabbi. In way simna itam we andoona yee den i mbogtu calel ke meeke i ndefna no mbind ne Média D-Média ref itam na Zik FM. I simna o kiin no gonof fo simangolof kiin o kiin tam in way ñaanang yaasam o yaal oxe damtong no calel ke. Simna we ndefna no mbind ne simna we ndefna tafil fe. We ngotna a ndeta mbad fa jam wena ngariida mbadiid fa jam. We andoona yee jir ka daaba den ndeer hôpital ke fop pin ke yaasam o yaal oxe fi da mbod fa jam. We andoona yee itam den adu roog o yaal oxe a yirma den a jegal den a waasan pakaad den. We ndetna bo no bitim reew anda nik matoole den yaasam da ndakwiid na saate fe to ku da ngotit ka itam ta ref ka kana malka den. Amiin. We andoona yee den ndefu itam no ɓay no maad to coobare ɓisee den ma yaasam da ndakwiid no ɓasil ne. Aliou in way simna fop xaye tening i ndefu le 13 novembre 2023. Ndigil. Meeke itam no immeuble Abdou Fatah Mbacké no studio El Hadj Mansour Mbaye. Oxu andoona rek ee buga rok kam émission ne o composer no serveur vocal. Iyo. Na 88 o fi'ka 628 89 90 o bos 1. Mbala o composer 88 628 28 28 o bos 1. O daaw Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom. Aliou, i simna fop mu kiina refna rek nan gilwa in na waxtu feeke. I simnang no gonof fo simangolof, i ngaƴe leŋ. Ndigil. Joka njal a paax Mbaye Kalom o yaal Kalom nete laytuna in way ngajta yiif njoxir wa fop itam wena ngajta in yiif o mbaxtu ngene. Nu mbaga ndokiid no 88 628 89 90 so bos 1 fadiid na Zik FM Dakar. 88 628 89 90 so bos 1 fadiid na Zik FM Dakar. Mbit no 88 628 28 28 bo ndiik o bos 1 fadiid na Zik FM. 88 628 28 28 o bos 1 fadiid na Zik FM Dakar. 89.7 no émission Kam Ɓasil. 20h30 na Zik FM wala boog 22h30 i mbad ka no ngel na fa o yoon fa kela maaka la Ousmane Faye Oussou Ndiol te jeg ka ta layna no a kiim ta mengoor fo jamano i nan gilooxin ndako numtuwiid. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. 88 628 89 90 o pog nu yaare jam aya. O kiino tan daal a may pexe yaa de njang na daan wa a njoot na den. Zik FM Dakar. Ne de mbadangum no xa njalla calel moto. Bay jegero ñaami yeri ino ɓaalo a sonnano jegero waagi jege fa ñaame bay jegero ñaami yeri ino ɓaalo a sonnano. Der bu ñuul bi sonn na der bu ñuul. 88 628 89 90 nu yaare jam. Yaare jam foga. Jam soom yaal mbine. Jam soom kay mos. Alhamdulillah. Warikala mos. Jam soom kay. Kam nan gilwa émission ne nuun. Joka njal a paax. Fogum Aliou Dieng oy. I. Keke o koor cenje o koy. A? Meke ne o kiin cenje o cenje. O kiin cenje. Sax cosaan fi. A i wa leyel de yes de maaga rime wax deg. Meke Mame Latir o. Mame Latir Ndour ndi. Seen. A Mame Latir Seen. Iyo waay. Leya ndigil de Seen. Tigi kam nan émission ne kay me xay bom rok te kaaga do fofo. Walay Seen leya ndigil. Allo. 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 Allo waaw maxey nana. I aca Mame Latir. I me xa ref tem ne yaam kam sogo dam keke rek xooyta nene. Xane de andaame xaƴa ɗaayino fogole rek a felanga roog. Aya. Waasnuwa a paax a paax a paax. O ɓaak ole ɗegtaan ndaa waaganga numtuwiid bo ndiik rek no 88 628 89 90 88 628 89 90 o bës 1 fadiid na Zik FM. Wala 88 628 28 28 88 628 28 28 o bës 1 fadiid na Zik FM. Joka njal a paax Mame Latir Seen no ngel na cenje. Maaga koy o jegele so yam ye espérima xama maaga taxatu mbin Lat Ndour Jambe maaga no ngel na cenje. O fog cenje, o fog Nobandan, o fog o njol manga na Ngangir, njol ma Abdou, o fog Fua, o fog Ngeñan, fogo Njanda mbanu yare jam na Zik FM. Xëy na koy a lamtooga ke na ref ka ɗaap ne xane i and ni ka rek ka ref ka occasion pour i laya felanga roog o yaal tening fe i njofa roog a maadnoranga na in xan i commencer itam ɓisiida ɗaap mbaxtaan kam fe yaam a kima ka njega o njiriñ ndaa itam xan i moƴo njeetaay kam in ne i mer ina mbi'tan no émission kam ɓasil a fi'angaan o kiin o kiin a waago ga' teen a xooxum. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Der bu ñuul bi sonn na der bu ñuul. Der bu ñuul bi sonn na der bu ñuul. Mu ngi no baalu nga sonn na lool, a sonn loole ngi no baal. Der bu ñuul bi sonn na der bu ñuul. Zik FM Dakar. O kiino tan daal a may pexe yaa de njang na daan waa a njoot na den bo amel ne de mbadangum no xa njala calel moto. Jegeero waagim jege fa ñaame waaye jegeero ñaamim yeri kiino ɓaalo a sonnalo. Zik FM. Jegeero waagim jege fa ñaame. Jegero ñaamim yerim ino ɓaalo a sonnalo. Der bu ñuul bi sonn na der bu ñuul. Ñuul bi sonn na der bu ñuul. Ino ɓaalo nga sonnalo a sonnalo lengi no ɓaal. Ñuul bi sonn na der bu ñuul. Der bu ñuul bi sonn na der bu ñuul. Ñuul bi sonn na der bu ñuul. Ino ɓaalo nga sonnalo a sonnalo. Kela makala Ousmane Faye Usu Ndiol A sonnalo lengi no ɓaal. E a ret anga roog ba jalatna o kiin xana xoto ngiino ɓaala numtin doole fa te jeg ina faak ba jalanoogu duɓaab we ta ref a cang nit no ñoow adna i ɗeetangaan faak daan wa in ga ɓisoogel no ka feleer na den a njala itam no ka feleer na den to jege waagim mbit fa ñaam yaam ko wetan wan kelo ten adna ñaaƴa jamano ñaaƴa ku jeg na gila saax daan we in njalun ma xane i ndet bo i ɓisatan no ka i mbugeerna nda in ne inooxata ndeta no ka feleer na den Bo Amérique te ɓisiid ke da leya émigration clandestine wala boog émigration irrégulière no xanjar la. Leng ku xotona ten tawan ten ref inorit meke reta gila saax no ka doon werna no ndigil wala boog doon no ɗata qoolu la a tax mbeeto mbeet xa teɓandonga xen saate ke in a nqona kam o maagole Fa ñaame waaye fileek mbaage ndef took da ndefan suk ka mbaɗ ka gila saax no ka andoona yee xa ñis den a njikooxa jegeero to waay monte tedanga fa da mbaɗ ka maaga fa ñaame daan we in ɓis e no ka da saɗeerna mbañ ba njalina mbasin ma a ngatiid a sonnalo. Ten refu ret jalan no kiino xe O kiino bota jeg tedanga xooxum o gatiid gat to ɓayo ɓor yaade njang na daan. ɓaslo fa muj wa inoox a nqot ka no xalal faaga bota jar da njikooxa xa ñis den rooga anda ye ke na cooxtel no chiffre Dangum no ta xanjar refa lim no we na nqona a xupan kam o maagole weeke no désert fe weeke roog soom andu. Jegeero waagim jege fa ñaame Ten tax itam gimaame ero ñaamim yerim. daan wa in waaga ɓisoogena no ka da saɗeerna mbañ oxu soɓ'ina den xane no a sem den a yoka den laya dene xa taan nuun a qecwa ndeta ma nu ɓisoogena no ka nu mbugeerna bo ta jarna den jikwa xa ñis den Sonnalo. xana njeg na ɗom na den lool. Der bu ñuul bi sonn na der bu ñuul. Ñuul bi sonn na der bu ñuul. Ino ɓaalo nga sonnalo a sonnalo lengi no ɓaal. Ñuul bi sonn na. O kiino kiin fo mu waagona yokoorta xeƴna rek ka andiro nda rooga anda ye kiina xa paamof ka xeefoona bo waaɗ kan gila saax a jeg anga na fec ba damora kum Ino tandaala may pexe ka koyit no we saɗan malay in o kiino ɓaal wala boog in wiin ɓaal yoq we ten ga yooɓe ndoyloox a njoot na den bo Amérique to ku jegoona bo xeefan no adna ba dangum riƴaqluwanga xa farna a cinjo falalan wa ke jegoona o waro waagu numit yiifof no roog bo gidmitin ke ta lasoonga to ande o ken fa xaay moƴino ma roog jalaniro roog ka ta jalaneeruna to rooga seede a yeta dox nong kena wasina ciiñ. Jege fa ñaame waaye jegeero ñaamim yerim. Jegilo o njiriñ a fela Ɓaalo a ya maadanoona jegeero waagim jege fa ñaame waaye jegeero ñaamim yerim ino ɓaalo a sonnalo. Zik FM Dakar. Der bu ñuul bi sonn na Fat i saɗakinoox der bu ñuul. Ñuul bi sonn na. To o kiino kiin ne in moƴta ndeɓandong ne o waro waago gime ke o jiriñortika fo ɓaslof moƴta ke o jiriñtika o tirimof ba yakarin no o maad yaam koy xeƴna fel ke layel nda o ɗeetangaan daanaka yaata layna ye Afrique. Den njegu a qoox den, Sénégal a jega xooxum, saate fa lakas a jega xooxum. We i yooɓna njega, we na ndefa meen maat a adwana saate fe, o njiriñ den a mbida fo o njiriñ no waagil la saax, te ref tubaab wa toroxatoogna daan we in faak fo feede faak. Yaag ko refanga ndeɓandong bugo xes yakarano o maad, fogaame ku daawonga o feet wo doon na xooxof. Ke fambe ñoowtina ba saxora tam no ngel na roog a gimangaan rek a wara waago ñoowta boya ta xes ka xon. Fat i yoqo kam saate fe, mbaño suuga xoox in kamo maagole, mbaño tas yaakaar no ririm in, baño ndoon ririm in o ngalato nga de ngeɓ ko ngalata in ba ngonto xap den fadke. Yaam koy caaxaan a wata ndig la jofel, tig moƴe ɗom o maag fo ne ta fodna, o moof bo leyle o ɓeef o maago la ɓisan. O waro moof yiifa fa ngon fa ɗomu naaga, kene waaga paango peɓ no kiin to xapum fadke. Ndeɓandong ne na ndoka suk ke xaƴ ke a paax yiif ririm wa moƴta koy yaay ka. Mbeeto mbeet ya fa xesa a ga'ang a jega o ɗaay no ke ta doonanga ngid, o xaajra fo ten o dermole saqoona, ten moƴu o mo'in xaƴin fo ɗom laata weeckateerna. Fat i mbaas teen yiif a paax o fogole. O kiin o kiin mission jegu took lang, a waro ñaaƴin fo naata ñaaƴtikan itam. O gima me o kiin o kiin rooga fiisanang me o wan ka took lang fo ka o wantika, bo ta layele ngot yo a ñaala mbita yenga xeɗan ta niid. Tay mudof koy waage tax o daaw ka refeerna mudof, mbit ñaal na o laala ndukan rooga ande maaga o yentika pare took adna. Fat i ngeɗaat ke moƴna no in to mbaño tayo muud in, ande yaalo wiilo ɓaal ñake tig no adna. O kiin a xaya qecwa tig to rooga ande moƴeeno ten, ñaal na ta daaw kan, ñaal na komo waas kan a ciiñ lakas o njiriñor tikan. Kene koy mayate no we na mbaastan yiif moƴta ndeɓandong ne. Ndaa koy i layrangaan ndigil toy ɗasre a yaawale ɗomu, ga o kiin a jeg we xam jeg, maakandoor fo o kiin rooga ci'in we o xek in maakandooru, te ta saqna moƴiraamo yelor to ten. To koy i mbeecitame roog bindu fop ndaa fodande, to o kiin o kiin a moñtang ke o wantikano adna. Maago kiin wala xupo kiin xam-xam ta xupong tedanga, refe no ñak fayda, refe no neewu rimel, refe no ñak calel yaay, ndaa ka ref no a lasit roog. O mbaxtu ngeeke i mbodna tedanga tax jaaku njikwata xa ñis den, weeke njikwa ngor den, kene fop roog ande i ɗeetangaan ndamin saakin bota god i mbara mbaago ande o kiin itam ka jeg ke roog a lasonga, a jeg ne roog a fi'itna no wo, to o gimangaan wara waago wan kamane. Mi koy kam gime teex ne leŋ kuto ta ref o ndoylax fo muñ, doylor ke roog a lasonga, faño ƴokloox ka lakas a jegna. Yaam seereer ka te xutayna muudo fo guɗik, ndaa ka me xu merna yaawa o jegel no kiin itam xano rok no ka o xeeftel, mbit o fi no ka yaqonga a yaq ɓaslof, xeɗan roog a mucla in teen. O jeg adna meeke dayu, ten tax fat i yoon ten fo yiif o pog nu yaare jam. Jam soom yaal mbine. ADB. I. Yaare am de. Joka njal a paax yaal mbine. Mbay Kalom. Mbay ayca wasanaam yo micro le i aca. Ablaye Sarr yaal ndeyri. Yaare anun de. Aca i ndak nang ziare we may waay. E lay Aline ni sa ba jega njiriñ. Waaw ale waaw. Njal a paax. I kes ndutna. Ay. Aca Ablaye Sarr Yalo Nda Iri, aca i simnaan a paax, ziare in waay. Deno vraiment a rokiida semaine ne passer na rek. Ablaye Sarr o Nda Iri. Ablaye Sarr o Nda Iri. Joka njal a paax. Aca simna fog Nda Iri fop. Joka njal a paax Abdoulaye Sarr maaga no Ndaƴri, o fog Ndaƴri mba no yaare jam, jam fo nuun na Zik FM. Zik FM Dakar. Sonn naa der bu ñuul. Der bu ñuul bi sonn naa, sonn naa der bu ñuul. Mu ngi no baalu nga sonn na lool, a sonn loole ngi no baal. Der bu ñuul bi sonn naa, sonn naa der bu ñuul. O kiino tan daal a may pexe yaa de njang na daan waa a njoot na den bo Amérique ne de mbadangum nooxa njala calel moto. Zik FM Dakar. Jegeero waagim jege fa ñaame waaye jegeero ñaamim yeri kiino ɓaalo a sonnano jegeero waagim jege fa ñaame waaye jegeero ñaamim yeri kiino ɓaalo a sonnalo. Der bu ñuul bi sonn na der bu ñuul. Der bu ñuul bi sonn naa der bu ñuul. O kiino ɓaalo nga sonn na lool. Kela maaka la Usu Njool. Kiino ɓaalo. Der bu ñuul bi sonn naa. O ngiino ɓaal fo yene fa te jeg na ten a re anga roogo yaal mbay kalom fogum nanano Usu ka te re anga roogo yaal ba dako binda xana num to ngiino ɓaal doole fa te jeg ina bo ne ta jalan toog na o kiino tubaab xëj na ta waago genorit na a xooxum. Te ref a kiima cegu solo message fo ndiiki itam vraiment maxey nan gilwang rek a jeg solo trop. Maaga Ablaye Sarr roktiidu sax vraiment itam te ref message fa jeg na solo. Te ref itam ne andoona yee ko ndeta yo bitim reew, a ndef itam wa andoona yee parce que bitim reew ka may xa pasong. Walahi. Waaga ref itam me andoona yee ten refu fa paal te refe a visa andoona yee ko cooxel a visa rek fo we andoona yee itam owey ndeta itam no me refna itam gaala ke. Layano ndiiki message fe itam a jeg solo. I njale a rek we andoona yee vraiment den ñaku xa ñis den fop ren. Mboga fo ɗom le itam fo fog den. Ñaana rek roog o yaal oxe a jegal den a wasana den. To lay rek ke comme ne laytanoona ndiiki rek message fe jeg solo te refe o kiin moom waage sereer ka leynge ona laya ko parfois ko na i leyan sax lay yasam ku kiina xeɗ ka te ref ka kana gar ka te ref ka kana malkang. Kan walahi. Parce que kam mal ten jegu solo. O kiin moom toujours rek o yakamti anga adna of wala o yakamti rek xana jeg ma andoona roog teen. Parce que koy no ku waagoona gorof xaye o ande keke maten Aliou Badara Dieng ke rooga bindna tagid no kiin kuli a leer xano jegin. I kaaga itam a refa ka andoona yee vraiment itam parce que koy a ɗoma trop to itam ren ne ta deme'oorna ren a ɗoma trop mais we andoona yee itam den adwe den jiite'u da ɓekta itam xel parce que itam a jega solo. Parce que koy o kiin moom toujours ma oxu waag'uuna me refoona o gen o rof meen retkiro fen Walahi. Faamra fo ɓaslof parce que itam xaƴ ɓaslof ret ka andoona yee xa kiid andiro yaa gara fele. Ndigilo. Ndaa koy o kiin moom te refu yee moof no mbiñ itam ande itam sincèrement parler mbine moofuma a jega situation parce que o kiino kiin wo andu xooxof a. Walahi. I o kiino kiin wo andu xooxof, o kiino kiin tam wo andu situation ke refna na wo. I o kiino kiin wo andu situation ke refna na wo. Ndigilo. I ndaa koy vraiment ɓekir xel rek a jega ten solo parce que koy itam o kiin moom ke waroona jeg kuli xale xano jegin. Ten taxu message fo ndiiki vraiment a jega solo a paax a paax a paax a paax a paax. Jega solo. O ɗeetanga nene alxames fe inoortina, ka jeg information leŋ na traiter ooguma Bargny ka fadna 270, manam wiin 600 fo wiin 600 wa andoona yee ga wiin 100 fo wiin 600 wa andoona yee ga ngono maaga no Bargny fo xooxum. Ye xesuma xaye, ke dakuma ga te ref plus de 200, a leyange rek te refu ye manam ka xupna wiin 100 ɗeeti a ngon no partie leŋ rek o leŋ leyirong no saax le fop, te ref ka andoona yee mbay ka ɗom lool liram ta boog oxa andoona yee sereer o, yaam anda ye koy Ndour mu ta leyeena maaga koy wax deg a nanange sereer o, sereer fa ngool qaco war ref. Danaka o xaaga a ñakata xa ɓeem xa tadaq, te ref o ɓiyo ngoor fo xa teɓum xa tew xa ɗaq. Anda xaaga ɗom waaga te jol kaaga xan a jeg mbina andoona yee wiin 600 muum de ñakandooruma, danaka maaga famille na faga. I kene itam fogaam est ce que yit ririm we njege ta a las, yaam a jega ririm waana cooɗa xa ɓiy den xaalis pour de ndoko suk ne, to kam fooge kaaga warano waago jar, yaam wo fe refna o tirimo xe na fi'a kaaga. Foogaame ndeer ye rooga atonga no adna o ñoow ke ñoowona bo ye o rooga fi'a xane ɓiyo fo ngaaga fudwiida took lang ñoowa coono na andoona yee a war'a waago tax o jiku ngorof wala te waago tax o fi lakas to fi'ino muña bo rim ta o ɓiy. Kon wariro waago jaɓ itam foogum watna xaalis pour o ɓeef a reef ma andoona yee itam o ñisum a xaata. Non, ten moom comme loona ndiik rek moom vraiment a refa ka andoona yee moom tiis fa ɗomu yo, parce que koy itam ren bo calculer oona bilan fe ren. Mbay xoti pogo xeene. Zik FM Dakar 89.7, alo. Nu yaare jam. Nu yaare jam waay. Mbay ba kola deg taxam de. E yaalo nda Ablaye. Siyaare ama nuun de. Na wartu koy. Wax deg kam soɓa nuun o mbiño nga jeg na solo tax bug iim sax o deg tiye yaam message fa ka jeg sens. I waaw. I kenu leya jega njiriñ trop, surtout coté feene. Coté lene. Adna nange engrais el. Ino rek xana maaka la bugeeroona. Te raw ndigil. I to koy a ɗoma koy saax le ɗoma moom o moof latan sax caali yo. Ndaa koy oxu refna a jega ke roog a bindnan tag dof. Te raw ndigil. O xon ka xano daawin. Te raw ndigil. I fat i cungin meta jegeena rek. Mu kiina ley roog a leyne xano fad mayit xano fad maaga. Ndaa buganga xic fad ma to roog ɓisirang mayit ta gar coono fo. Te raw ndigil. I fata ɓek teen a yiif a paax waay wax deg fa yala. Aca nene la faaxa message fa jega njiriñ trop. Jërëjëf. Yasam wiin we nantin nene. Amiin. Barke Roog siyaare am fop. Jërëjëf Ablaye. Merci beaucoup Ablaye Sarr. Merci yàlla nda iri. Vraiment Ablaye Sarr ten itam message fe tena jega solo. Ndigil. I te refe comme leyna ndiiki rek tena répéter, te ref itam faley fe faley fa leŋ o. I o kiino kiin me koy me ngaafa me rooga xooytonga moom ngaafo moom xa dot ndaa koy itam ke moƴna wiin we voyager a ndeta ngara. I refen me ando naye ten waro ref rek. I a voix paal ten refu yee wo fo xoxof waxey leya ye ko bugo voyager, ambassade ke njega yo, reti o demander, o ci'ange o ande ci'ande, o ci'ange itam ba décourager rek, nangi déposer a boya rooga fi'una, parce que rooga leyanga rek xano ret. Ndaa koy itam vraiment o maagole moom a refa ka ando naye vraiment itam wiin we koy a mbad mais wiin we itam a yoq teen. So koy ne ko ga'a yaam roog koy o kiino kiin fo me rooga xooytonga rek. Ndigilo ndaa itam i kam gime rooga na xesanango yarana xooxof. I tanu ndigil. Waxey nanan to a jega caate ka andoona xane xeƴna wiin mayu we sutwa Sénégal pour a ndet ma njege o njiriñ. Caate kaaga te ne'e Sénégal a soɓanga ye coté développement soom o layel wala pour waago jal ma ka taxna o waago numtuwiid no saate fe jeg tedanga, caate kaaga ndaɗe Sénégal. Kon koy na sutwa yit nang wara waago ret ma andoona yee to même a re'anga ma andoona yee ko fadka ma sax jega million par ngol gimaame ko waru cung bo roog a lastongo ten ne ta moƴtina te moƴo o jikuta o ñisof. Waaw. Wala kaaga yo. Ñoowola faak a reɗ'a o ñoow o mosu. Gayro kam yoon mene fo o cameraman es o leŋ i ndeto Gambie ngolonge passer na te leyaame reti xaad katim meke yok mekem yok kam leyne a refanga naga kay gar i yoon Niakhar a leya gen ma rek a yok ma yaam Niakhar fo Gambie leŋo fe. Kam leyin ndigil kat o retanga ɗang ka Gambie o garanga Niakhar xano waago fi'a semaine o semaine gar ga fogof. A waaw. Ay cey yoon ka fo Paul Yaas Ndior bo ndiik no album xasale te sutna a koom koy nan gilooxa ñoowola no wiin wa ndiiki xane nan giloox ka o ñoowola faak ke xewoog na ta fo ke na xewata xaye kum ref ta nguutatir. Zik FM Dakar. Yaa fo faak ten adna a moƴu o xen a moƴo damloor o fog fo ngariid. A moƴu respecter el so a moƴo damloor, ndaa xaye kaaga a nana nen oxey a faafa to ke waraluna te refu ye xaalis ten ɓeru meen, so adna a refat o ñoow intérêt xooxof so a geƴnoox no xalal. Fat i ɗeetakin kene so numtoox no faak no ke i nanna na betandax o ñoowola faak a reɗ'a o ñoow o mosu, mbin maak ngaak maak, so maak we a mbugoogu o roon ole fo xa teɓandoong axe a akata dene dami o roon ole ba o ɓayof a fad a ndeer o roon ole fata day mbaamirof. Kene fop a refoogu a cangin na ka andoona ye ka cooɗtogel teen. O njaaƴonge a ñaamooganga to jeg ee droit o watin a ndeer o roon ole, ndax no ke ta teganina soom no kaaga dayka. Tigaaga ka jangnoogu o njaɗonge pour a feetanga a doxnange ke mbolo fop a njegna xan ta gaynaakin, a ñaaƴitin ne waritna to a day tong tong no ngoolum. A reet'anga to wiin we fop naaga a nanduyo xaye, yaaga nankiro ye diw ka dodel directeur wala ministère so a luubal xaalis fa. Wiin we fop a ndeɗoort kooga o ngool den, yaam ko a qatnel ten no ndeɓandoong yaa fo faak, ndaa xane koy jegkate naaga, yaam ne ɓasil ke a mbinoor'ina mbinoortate naaga, yaam famille nucléaire refatu meen. Ke moƴna o may ndiiki o kiin fo o teem fo xa ɓiy den, to a tolwanga maaga fop a ngen no mbind leŋ. Zik FM. Nu moƴna o jeg teen xa ɓiy den a ngaadnoortan xa ɓiy no leŋ we mbaat te tiitaroortan. A fi'angaan wiin we fop a mboogee me te refna xane ke waagna tax o kiin a cooɗel cer mbaat ta respecter el, wala boog o na gara o xaƴanel a place moof teen, ten refu xalal wala o jegola. To pourtant demo'oortooge naaga faak. Ke taxuna ten refu ye yaa fo faak o jeg refoogee o jeg no leŋ kut, ndaa o jeg na ndok a refoogu so te ref xalal na ndok. Yaaga boog o kiin waag'ee xaƴit tig leŋ kut, yaam ke fop a njegna o maak o leŋ geekoogun so a ɗaxtan soxla no fop. Kaaga koy ten taxu xaye bo oxu refna a sendata na xooxum ngir ka ta jegna pour ten fo xa ɓeem fo ne ta fi'ka bo a waan o feet. O ñoowla faak a jara xaƴtel yiif, yaam a jeg a solo trop to a tax a bo i moƴo mata roog. Yaag koy i mbaro supto ñoowo so moƴo ndam na diine fe, so ndamtira ndimle'ra so mbaño mbet koy we i yoontoogna faak. Ndetanoox yo ñoowo mosula i ñowoog na faak, xaalis a yaqa. Ndetakin yo ñoowola. 88 628 89 90, 88 628 89 90, so bës un fadid na Zik FM, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28. Ne warit xëy na koy problème serveur o ndaa weginum rooga andan no ngoolum serveur ne moom xaye wegan ligne ne yaaca ɗom tig rek. Naaga a nandu yo xaye Polias Ndior no ñoowola faak ka dodel directeur wala ministère. O ɗeetangan ke ta layna teen a may a jegit ka andoona yee tigo tig ten misalo, koga yaam xeƴna yaa fo faak o ndeɓandong reer anga fo maak we xano ñaam bo yaa o inoox ka o ɓayo fad ke ndeer o roon ola. Xane koy xa koor axe xane koy moytuwange sax den na ɗiitan ke ndeer o roon ole ne ɓasil ke andoona nong no a seekof mbinoortate naaga. Kaaga laltoogu faake famille nucléaire o doxnange ka fop a mbogna xano gaynaakin bo layka nde diwo retu fo o jegel no wiin we. O teem fo xa ɓiy den. Fileek xane koy ndeɓandong nene ɗiitanata maak we ten tax détournement ke may. Famille nu ret fo jegel no kiina may ke tubaab a leya abus de confiance a may fo fog nu yaare jam. Yaare jam. Jam soom Sarr. Jam sala. Sarr. Nan yita ke. A me nan yite ke. Jam soom gidma roog Sarr alhamdulillah. Jam. Jam rek ay moos. Xirwaan fop. Joka njal a paax. Tonton Mbaye simna xong a paax Diouf. I njaɓanga paax waay Sarr. Fatoumata Sarr. Fatoumata mbaa jam soom rek. Jam fa mayu kay. Ja i njaɓang mayu waay. Ja machallah calel ka mosa. Joka njal a paax. Simna o camno xene sutoorna mene rek Ablaye Sarr o Ndaƴre. Ablaye Sarr i. Wa simna nuun simin xa ceeg xa ɗak axa abi o kaare ke. Simin o fogola Ndaƴre a paax yaam o ten. Iyo. Aca di nuyu Ibou Mafe bu baax. Ibou Mafe. Di nuyu aussi ay jeegam. Ñaari jeeg yi machallah. Ñaanal ko jàmm bu baax a baax a baax. Amiin amiin amiin. Di ñaanal président Bougane Gueye Dany. Président Bougane. Yàlla jàppale ko. Amiin. Yàlla ko yàlla lakk ko fa yàq yeggul. Amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. Nabi Mustafa. Amiin. Aca ñu ngi rafetlu bu baax nee naa dompal sax ci sot la bokk xam nga ñu séeréer nag ñun ku ñu kii rek ñu àkk si la macha allah. Wallaay ndeysaan. Aca si min ya xooxoo madame Camara tamit Diouf. Kër Massar. Ndaa it yaa may seen. Foofu. Allo iyo. Ate madame Camara yinum jofa de. Ah. Saate yaa. Mbel so. Allo. Réseau ne ka reta de. Allo. Allo oui allo oui. Déplacer ange o ndika we Basirou ka xicra fo réseau ne de. I basa. Allo. Allo oui. Bon. Réseau ne ko xicran fo Basirou ñing de déplacer o ndik. Ay nana xam wala bo. Wa aya a faax a de nda daka ret. Sarr. Allo. Allo wa. I aca aca. Mais simna o fog som. I. Coxa alasanam o fog som fop. I. Nda it souhaiter a Mama Aissatou par prolongation joyeux anniversaire. Machallah iyo. A roga xaƴin meen a paax. Amin ya rabbi amin ya rabbi. Samna moof bo Mouhamed Rasoul a coxana biye maka. Amin amin inchallah. Coono nu te sonna ɓaslum yasam i moof bo ndabdana ten. Amin ya rabbi amin amin. Machallah yaay référence o. Idole o. Ke eli ɓaaxuma layna rek bo ɗeeta sax xa ɓiya xen wiin we moƴa nuun xa ɓeem. Machallah. Ta ga nan cereer ne rek a dama foge kam ɓaslum fogo. Machallah. Yasam roga laqin ma yaqa fa der. Amin amin. Ye maka daal i soxla'una ten inchallah rabbi. Inchallah. Aha ziare a it namani ate o fogola sanga. I. Basirou Ñing. Layne o maagum ref meen fata fiyo ndang. Nda ten moom o siriña ref. Bas koy ka gimna ten mayu de anda a rokan antenne rek nuun e yaram nda bas a xotanga ngalang rek. I ndeyo maaga. Xaƴim tay maaga nda bas ale a sanse ata xaƴi i ñaananin yasam maaga ale ndiko ka refa tun. Bas. Aca cooxin jamin o fop maga solo xa ɓasil ne tafil xaƴim o leŋ nda moƴa ɓaat xa ɓiy axa na taaw bo na caat. Iyo. A jega kimela mi duqanaxamona meen a koom. Betaxamo de a waaganga ɓaato gar rek xana felam. Inchallah o Ndiolonge yo ndi? O Ndiolonge kay. Inchallah Ndiolonge rek. Inchallah yong ne sombo ci'ino ma Aissatou. Inchallah. Aca Dibin Ametine mboɓ na Kër Massar fop. I. Nda we cimit o fogola Xombol. Fog Xombol la ndigil waay. Bo xaye nda we ɓis na fréquence ne. Fréquence ne xam lamtina chimère tout le temps mina weecan. D'accord. Inchallah inchallah. Aca kon i mbi nene Dieng. Joka njal a paax Sarr. Joka njal simnam auditeur ne eet na weto ɓaak ole. I. I o koor o maak o xeene aussi simnan a paax. A felanga roog te paam keek xana gat. Bo taxu yen yase i mbeer na jam. Anda koy meeke refu. Zik FM Dakar. Ku bugoona rek a felanga roog xano daawin inchallah. Tubarkalla laf cat yasam roga laf cat. Amin ya rabbi joka njal a paax Sarr. Aca i ngelan Dieng merci beaucoup. Inchallah joka njal a paax. Wecaama ya boy Kër Massar de. Ndoura Wale jege problème. Paax fo ɓasil na axa. Joka njal a paax Sarr. Merci jërëjëf merci. Oxey a faafa to ke waraluna te ref ye xaalis ten ɓeru meen. Joka njal a paax Fatoumata Sarr. Gano ngel na yara xirwanama Mama Aissatou Samb. To a geƴnoox no xalan rogo yàlla miñ nong men yaay boy. Bo o fog noy na xeɓ ko lasta njiriñonga no barke roog fo o tuleer. Ke i nanna na betandax. Bébé Mouhamed Gningue o ndokores wala boog bébé Mouhamed Tine. O mosu. Yasam roog o yaal a fiyong o maak diine o maak adna. Maak. So maak we a mbugoogu o roon ole fo xa teɓandoong axe. A akata dene dami o roon ole. Ba o ɓayof a fad a ndeer o roon ole. Fata day mbaamir. Kene fop a ref tagin na ka andoona yee ka cooɗtogel teen. O njaaƴ onge a ñaamooganga to jeg'ee droit o watin a ndeer o roon ole ndax no ke ta teganena soom no kaaga dayka. Tigaaga ka jangnoogu o njaaƴ onge pour a feetanga a doxnange ke mbolo fop a njegna xan ta gaynakin. A ñaaƴitin ne waritna to a day tong tong no ngoolum. A reɗ'anga to wiin we fop naaga a nanduyo xaye. Yaaga nankiro ye diw ka dodel directeur wala ministère so a luubal xaalis fa. Wiin we fop a ndeɗoorkooga o ngool den. Yaam ko a katnel ten no ndeɓandoong yaa fo faak. Ndaa xane koy jegkatee naaga. Yaam ne ɓasil ke a mbinoor'ina mbinoortatee naaga. Yaam famille nucléaire refatu meen. Ke moƴna o may ndiiki o kiin fo o teem fo xa ɓiy den. To a tolwanga maaga fop a ngen no mbind leŋ famille nu moƴna o jeg teen xa ɓiy den a ngaadnoortan. Zik FM Dakar. Mbaat te tiitaroortan. A fi'angaan wiin we fop a mboogee me ta refna xane ke waagna tax o kiin a cooɗel cer mbaat ta respecter el wala bo o na gara o xaƴanel a place moof teen ten refu xalal wala o jego laa. To pourtant demo'oortoogee naaga faak. Ke taxuna ten refu ye yaa fo faak o jeg refoogee o jeg no leŋ kut. Ndaa o jeg na ndok a refoogu so ta ref xalal na ndok. Yaaga boog o kiin waag'ee xaƴit tig leŋ kut yaam ke fop a njegna o maak o leŋ geekoogun so a ɗaxtan soxla no fop. Kaaga koy ten taxu xaye bo oxu refna a sendata na xooxum ngir ka ta jegna pour ten fo xa ɓeem fo ne ta fi'ka bo a waan o feet. O ñoow la faak a jara xaƴtel yiif yaam a jeg a solo trop to a tax a bo i moƴo mata roog. Yaag koy i mbaro supto ñoowo so moƴo ndam na diine fe so ndamtira ndimle'ra so mbaño mbet koy we i yoontoogna faak. Ndetanoox yo ñoowo mosula i ñoɓoogna faak. Xaalis a yaqa ndetatin yo ñoowola. Zik FM Dakar. Olias Ndior ñowola faak mbay kalom fogum nanano. Ñowola faak. Bo ne xane de fogum. Ke roog na doye de. Fop waage lay. Ñowola faak. A gutatra fole xaye koy. Ten taxit kena jega xaye ga'oogaan faak. Message fa njegu solo. Torop sax. Ayca. Éducation de base. A jega solo. Jega solo trop. Mboɓ ne ndiki koy roog a wasanam falay radio fele nda danaka rim waste moƴu yooɓ ten. Ndeɓandong andate o maak andate ne ta warna ñaaƴit andate ke ta warna lay o maak andate ke ta warna fi o maak ten taxit o xuɗala yooɓate no yoq we. Yasam roog a numtiida yiif aka to a gaynaak ndeɓandong ne ndirim wa itam a njaɓo ɓombit. Ngel na som maam Yandé Codou. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Ibrahima. Bay a ngi ta Dakar Mbay, bay a ngi ta Dakar, yame bay a ngi ta Dakar Mbay, Mbay xano woto dimbil Mbay, Mbay xano woto dimbil Mbay, yame bay a mbale mo, yam dugate Dakar, yam dugate Dakar Mbay, okora wonanga nile, okora wonanga Mbay yaga ka jege ken Mbay, Mbay yaga ka jege ken Mbay. Zik FM. Yame am dumbo de koru Mbay, yame am dumbo de koru Mbay, yong ne maison peyo, yam dulay ba Mariama yo, mbode kor ba Mariama yo, mbode kor ba Mariama, mbode kor ba yame yong ne som veliram, yame yong ne som veliram, yame yong ne som veliram, yalo jigelo la yo, yalo jigelo la bayo, yam dulay lo la yo, ndey di ba lo la yo, yalo jigelo la may, ala jigelo yame commissaire lo la bay, yame adama lo la bay, yame deban baya lo la bay, yame ibu baya lo la bay, bay ba ngata Dakar, bay ba ngata Dakar, yame nyawale bay ko, na nyawale, ona nyawatamin, ona nyawata, baye nangondi adaba, nangondi adaba, yame nangondi adaba may, yame nangondi adaba may, baye yama baya bali may, miyan bay ba wanje bay o, wali damiyan o, wali damiyan o, wali damiyan bay. Zik FM. Bay nu jaga tera bay boy, yame bay ba du vendin wali, yame nan ba du vendin wali, yame wajogo ya lola nyin, yame Jibril gate malim nyin, yame zuma du vendin wali, nyingo mamba du vendin wali, yame mamba du vendin bay, wali nde bonga na jaw nyin, wali nde bonga na jabil nyin, yame raki juma yong ne som mam yande ko du sen goɗa kida ka nday tamaxa kama xeña ka ala kulal no kete jalan na cosaan sereer ñaalo ye ngonge so kirando xeɗan roga xatin no yermange um o fog som nu yaare jam joka njal a paax o fogole. Madame Camara Tening Diouf no ngel na Kër Massar mba yaare jam yirwanam ɓasil ne joka njal a paax xeɗan roga fiyanong jam akayonga gay ɓasil ne. Yes Ndoura Wal Mbegan bo ndik no ngel na Kër Massar xirwonga paax ya bo xeɗan xuɗo ñusowod fo ɓal roga gayonga gay ɓasil ne xiru jigéen wa o ndeɓa cinjes bay guitare fato koraxa ɓasil na mba nu yaare jam. Grand Ablaye Faye yal na suufu Touba oyof sa kaw ci barke Cheikhul Khadim. Serigne Faye na Petit Mbaaw kilifa gi maa ngi lay ziar bu wér te wóor dellu di sàkku ñaan bu baax a baax. Astu Diouf Diouf Nder maaga no ngel na jama gan mba yaare jam xirwanama paax a tokor saxa xeɗan roga fiyanong jam. Mama Martine Diouf no ngel na Komiko mba yaare jam yaay boy xeɗan roga gayonga gay ɓasil ne. Dako xirwana paax Fatoumata Sarr maaga no ngel na Yaraax Madame Tine mba yaare jam Mama Aissatou Samb asam roga fiyanong jam a gayonga gay ɓasil ne o maado njiriño xe no barke roog fo o tuleer o ndokor songa bébé Mohamed Tine xeɗan roga fiyongo maak diine o maak adna no barke roog fo o tuleer. Babacar Ndongo yal sangare mba yaare jam xirwanamo chéri la in fo ɓasil na joka njal a paax jam fo nuun. Marie Faye na cité Aliou Sow maaga na golf mba yaare jam kaga o cak-cak ole miyo Dakar Patar xeɗan roga fiyanong jam. Paul Faye na unité 21 o fog Diarekh rofange xa sid Bikol mba nu yaare jam. Ndey Ndour na Komiko mba yaare jam xirwanama toko Lamine. Yame ndeɓaan baya loola bay. Xirwanama paaxa mbaat Ndour fene paamof njoko njal a paax jam fo nuun. Président Pape Seck no ngel ne Wokam mba yaare jam o fog jalgi jeg njoko njal a paax jam fo nuun. Xa chéri xami Ndey Koura Ndour maaga na Wokam cité avion xirwanama paax o chéri de Ɓola Aissatou Ndour jam wale fami Cheikh Ndour. Tokores yumpañes mba nu yaare jam yasam roga fiyana nuun jam maga ye nuun a gay ɓasil ne. Koroxe Job Dollar mba yaare jam me fodona fo ɓasil ne njoka njal a paax jam fo nuun. Ibou Mafe taximan ca aéroport international Blaise Diagne maa ngi lay ziar bu wér te wóor di la ñaanal jàmm yaak soxna yeeg njaboot bi. Na la sunu borom sàmm defal la jàmm ak njaboot bi. Pape Théophile Jokel Faye ten itam a xa maaga na aéroport international Blaise Diagne o fog ngoye mba nu yaare jam o fog Parcelles Assainies unité 19 joka njal a paax jam fo nuun. Ndey Soxna Gaye na Grand Yoff mba yaare jam tewo paax xirwanama Ndioug Diouf axe mene na Grand Yoff o xaago semre so o fog Fissel Mbaɗan o fog Diop yaare jam joka njal a paax fo mbunu mbaag na mbodo mbaxtu ngeeke. Grand Dakar yam Masir Wami François Ndiaye o fog no ɓandan jam fo nuun Mama Binta Sarr yasam roga miñ nong paam in. Moïse Biram Ndour xirwanamo chéri la in Marie Diouf fo o bébé la jam fo nuun. Michel Ndour maaga na Grand Dakar Papa Ndour fo o chéri la in mba nu yaare jam. O fog Grand Dakar moƴta koñ bu yaatu njoko njal a paax jam fo nuun. Artes Basirou Ñing alias Ibra maaga na Dalifor yaare jam o fog Sam Xayoox njoko njal a paax jam fo nuun. Tewoxe Ami Ñing mba yaare jam joka njal a paax. Elisabeth Thion na Guédiawaye mba yaare jam tewo paax xirwa a paax o fog Jajak yam Fatou Ndiaye xirwanamo Ndeb Songa xartes fa Abdoulaye Ndiaye maaga no ngel na Jajak xirwa ɓasil ne a paax xeɗana nuun jam. Maam Koor Diop o yaal waxal jam mba yaare jam xirwanama paax nge ref toona. Koroxe Cheikh Ndiaye a xaanu Pikine mba yaare jam koroxe. Yaare jam Pascaline Ndior no ngel ne Grand Dakar o xaago ɓiy Polias Ndioro o kiines faak so xane garka roga andan joka njal a paax jam fo nuun. Wali ndebong ana jaw ñing wali ndebong ana jabel ñing yamera ki juma koor ñing. Wasnu a paax koy serveur ne roog ande refe no in i mbegiran xeƴna lek lek tiyene fiiqa rek 88 628 89 90 88 628 89 90 o bës fadid na Zik FM wala 88 628 28 28 88 628 28 28 bo ndiik o bës fadid na Zik FM Dakar 89.7. Zik FM Dakar. Dakar mbay yama katala feliram wey gawlo baru leen Yong ne som Mame Yandé Codou Sène. Yama mbay ambali mbay miyan bay ba wanje bay o wali damiyano o wali damiyano o wali damiyan bay wali damiyan bay nu njega sera. Mbay Kalom fo o fogole. Aca maxey xirwa we na nan-gilwa in fop waxtu feeke, xirwa itam we andoona yee tening fe passer na ndokiid ayo no ligne ne. Diop Dollar rokiid a cafa ɗak Ibou Mafe nuun na ko simnan a paax nuun nañ ko fu mu nekk. Seny Faye Kalom a rokiid a face Aliou Faye Kalom, Aliou Yat a rokiid a cafa Ngor Ndour Yal Joyin. Aca i simna den a paax. Ngor Ndour a simna den a Cheikh Sarr Patte d'Oie, Cheikh Sarr a simna den o sereer le ten. Aca simna itam Alpha Kama in Ibou Diouf o Ndiol Manganin maaga it ka itam simna waajur in kilifa in ta ref tokor Lami Sali Diamniadio i simnan na Pikine Ginaaw Raay ta simna Yumpañ Tening Ndong Yaalo Ndianda Grand Ablaye Ndour tam simna num Yaalo Ndianda simna itam o cigenes meke Wokam Yande Ndong itam Yaalo Ndianda aca simna itam 100% Mbay Kalom i simna den ngaƴe leŋ simna itam ando naye den refu kilifa ke ndefna maaga simna itam Ablaye Sarr ta iri fe ando naye ten inoor meke ndiki no ɓaakol a roka cafa ɗak aca i simnan ten i coox ka rek ta simna ne itam mbina 100% Mbay Kalom aca i simna itam vraiment we andoona yee o fog Kalom fop i simna den simna Grand Bour Maye in simna fog Kalom fop o layanga Kalom o lay Ndofane Kalom lay mbine Njana lay Felane Kalom lay Mbafay Kalom mu kiina refna yit i simnang simna koy a Badou Faye mbin Yoro aca som itam aca i simna ngores ke mam refna maaga o maag in Kumax i simnan Kumax Diouf simna itam o Marie Ndiaye simna itam Ablaye Mbaye in simna itam Malick in fop simna o fog som Badou mbin Yoro aca simna Ndigal Ndong Yalo Ndior simna o fogo Sooɓ Niakhar simna o fogo Ngane simna itam Lambane Mbodiom mbin Pama gara Ngayoxem simna fop i ngaƴe o leŋ mu kiina waag na ref rek i simnang simna koy me andoona yee ten yongum faak te ref Batel fog itam na commune ne Ngoy aca i simna itam ngoor ke fop andoona yee den i ndefta Alaaji Ndiaye Yala Seseer in fop aca i simna den simna itam o fog Batal fop simna itam vraiment ngoor in ke ndefna meene tout na Bawol fe. Batal xa jeg'uma bat? Ngulok re'uma. Ngulok re'u maaga faak ngulok re'u maaga o keke gilgoogu Ablaye Sène. I Ablaye Sène ten gilgoogu a sim gilga Awa Sène te re'u ngulok na fel ina koy. Machallah. O Ndiolonga re'u maaga faak o Sundiol o yaal fa oy ten re'uma to o sum moom anda ye mu ta refna vraiment ka fela vraiment itam te re'u ngulok na ando naye ngulok na fel na trop vraiment ñaana o kuloko xe rek rooga jofoorin fo te soɓik na te rim maaga koy o yaal mbin fo o tew o yaal mbin. Amiin amiin. Yaasam itam roog o yaal oxe a jofoorin fo saate fa. Amiin Mbaye xoti bogo xe. Zik FM Dakar. Aca simna koy a Joël Gueye Niakh oxe andoona yee vraiment oxey nangilwa in simna Didier Moyne andoona yee vraiment animateur ke fop mo animateur ke ndefna rek i simna den simna fog Ndefleng fop simna itam o fog Sénégal. Xoti xene Mbaye. Zik FM 89.7 alo. Nu yaare jam. Ndiaye. Jam soom kay. Nam fi'o koy alo. I réseau ne ka reta kay Ndiaye. Joka njal a paax. Joka njal. Joka njal a paax. Joka njal a paax. Walay ndeysaan. Naaga yo. Iyo. Moƴo ñaanana xenda nuun jam rek. Amiin Ndiaye amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi content na xenda rek. Joka njal nam Abou Mbara xe a ñal. Abou oxey na jam. Alhamdulillah. Oxey na jam alo. Naaga yo alo oui. Fop oxey na jam fop oxey na jam. Alhamdulillah. Kiran ne rek maxey nangan xana nangiro jega bes rok sax au moins. Abou non ten kilifa o. E Abou kilifa o. Moƴa content a paax rek. Joka njal a paax Ndiaye. D'accord. Mbaye Kalom a xelana a paax. Ine njabang a paax waay. Jërëjëf. Joka njal a paax Ndiaye merci beaucoup. Ok. Jërëjëf. Aca simna Rosalie Sène koy madame Niane. Rosalie Sène. Aca simna no yaal joyin ta simna Doudou Niane Djilass Production. Chéri Sali, Chéri Rose, aca simna Fat Diouf, Madame Ndourine fop, aca i simna den, simna Koura Seydou Mbuma in, simna wa mbina fop koy, Ben Tali fe i simna den fop, mbin in Khady Ndiaye in, Fatou Ndiouk in fop, Satou in, Fatou Diagne in, Coumba in fop, Roqi Yaal Simal Pouday ten aca i simna den fop i ngaƴe leŋ, Mayin tout Caƴaxa fop i simna den i ngaƴe leŋ. Fop owey kamane. Jaɓanam bom gimatin jigéen. Joka njal a paax Fatou Ndiaye maaga no ngel na Jajak, Madame Diouf xirwanama yaal mbind a paax fo ɓasil ne xaaga o maak Abdoulaye Ndiaye o xirwanama paax itam a Madame wo Abdoulaye Ndiaye fo ɓasil ne jam fo nuun. Joël Mbot Sarr jigéen we mais saɗimo lim moom fi'angaan rek rooga anda ye ni na xupka xa ɓaak a tama. Kon koy xaƴim xot fop doxna Madame Camara Tening Diouf, Fatoumata Sarr, Marie Faye UCAD, lasyo jigéen wa fop o kiino kiin a xota a lasum Ami Ñing nuno fop. Zik FM Dakar. Jigéen wen fan siple alliance Joël Saro. Aca simna koy a Paul Yaas Ndior fe ando naye nguur an meeke Gaston Madiouf ndik, aca i simnan, simna koy a Dieynaba Sarr a Coumbi, aca i simnan, simna itam mede yoon ta fop groupe le den, aca i simna den. Joka njal a paax. Tening passé koy Aliou a jega na ndekoye no ligne ne to vraiment ndaawe inoyo ligne ne comme nete deɓoona rek da comprendre ande rek tig machine o serveur a refa parfois itam waaga rok waaga rok to daaw kiro. Simna koy a Pape Tine Yal Bari ten vraiment a jeema essayer fene faak, simna itam Ibou Sene a Moutem Ndokor Adama Wokam ta simna Fatou Yal Ndimak fop vraiment a njema ndok no ligne fene faak to mbaage ndaawoyo i waasnuwa rek to ande tig machine o mu kiina refna rek vraiment nan gilwa in mbala o jeemo rok rek to daawiro. Simna itam a Mbaye Songorma ten itam vraiment i simnan a paax, simna ando naye vraiment dena nan gilwa émission kam ɓasil fop meke na Zik FM 89.7 simna fop. Zik FM Dakar. Jaɓanam bom gimatin jigéen we mi bugamo te woxa yarooxna ala biiro mosel ma refu teranga jigéen wen fan siple alliance Joël Saro. Jaɓanam bom gimatin jigéen we mi bugamo te woxa yarooxna ala biiro mosel ma refu teranga jigéen we fan siple alliance Joël Saro. Lalalen ko tapis rouge mu daagu Zik FM Dakar. Jigéen jagiro nano jigéen we njema xama si saara wene yaay mbogete mi daal mi jegi matabit noon ten taxum yàlla. Jaɓanam bom gimatin jigéen we mi bugamo te woxa yarooxna ala biir mosel ma ref teranga jigéen we fan siple alliance Joël Saro. Adama Ngom alliance njegangi dim Fatou Ngom yande fay njenar Njaay mi bugamo te woxa yarooxna Jara Fay Jeanne Marie Diouf Seynabou Kamay. Jaɓanam bom gimatin jigéen we mi bugamo te woxa yarooxna ala biir mosel ma ref teranga jigéen we fan siple alliance Joël Saro. Njak Diouf i ɗeet ka Ami Sarr, Ami Sarr o xaaga refo jigéenes Say Diouf Esther Ngom Djili Diouf ha Jacqueline Diarra Ngom fo Daba Ndouré. Zik FM. Mi bugamo te woxa yarooxna ala biir mosel ma ref teranga jigéen we fan siple alliance Joël Saro. Marie Angel Emily Sarr jigéen we Yacine Seck Jackie Sarr Anju Sarr Juma Seck Céline Ñing jigéen we kon dal fat ina sa njala kam mbine doonu. Jaɓanam gimatin. Mi bugaamo tew oxa yaroogna ala biir ɓasil a ref teranga jigéen we fans club Alliance Lig Joël Sara. Ya Marie Sène cey Marie la Pierre Deborah Rebecca Thiat jigéen we Penda Senghor Diarra Diouf jigéen we fansi club Alliance Luc Joël Saro Dibor Sène Khady Sarr jigéen we Daba Ndiaye Tening Ndour Madame Diène mi bugaamo tew oxa yaroona Miñan Diop miñan no yal tig yam simni jigéen wa Ndey Faye Seynabou Faye jigéen we Juma Ngom cey Juma Ngom Zik FM Dakar. Mi bugaamo ndogo xa yaroona gon boog fat i mbi a layan kam mbine Alliance. Cey cey anjumo kene yaay andimo kene doom. E an jegu kene yaay a an rimu kene doom. Cey Ya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Ya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo Zik FM Dakar. nen jigéen wa minanda. Ya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o Zik FM. jigéen wa minanda. Jigéen fax wa mim gima Esther Sarr Marie Sène a yeng yeng kum ne a xana mbi in soom kaan ka. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Ya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Joël Mbot Sarr jigéen wa Mbine doolu me njoko njal a paax jigéen wa mi wasimo leng. Jigéen we mi bugaamo tew oxa yaroogna ala biir ɓasil a ref teranga. Joka njal a paax itam o ndokores Adama Ngom a fog no we Joël Mbot Sarr a gimna no a kimalene. Ya Marie Sène cey Marie la Pierre Deborah Rebecca Thiat jigéen we Penda Senghor Diarra Diouf jigéen we fansi club Alliance 88 628 89 90. Sène Khady Sarr jigéen we Daba Ndiaye Tening Ndour Madame Diène mi bugaamo tew oxa yaroona Miñan Diop miñan no yal tig yam simni jigéen wa Ndey Faye Seynabou Faye jigéen we Juma Ngom cey Juma Ngom a tukar mi bugaamo ndogo xa yaroona gon boog fat i mbi a layan kam mbine Alliance. Zik FM. Cey cey anjumo kene yaay andimo kene doom. E an jegu kene yaay a an rimu kene doom. Cey Ya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Ya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Ya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Yaya boyo te o paax nen jigéen wa minanda. Jigéen fax wa mim gima Esther Sarr Marie Sène a Joël Mbot Sarr jigéen wa mais walahi i njege o ndabid den roga anda ye ka da ngoma took in we i mbog tina fo oy sax ngom kiran took in roga seede an xeɗan roga fi'ana nuun jam a paax a paax a paax. Jigéen faax wa min gima Angel Gueye jatu ndonga. 23h38 na Zik FM 89.7 émission Kam Ɓasil Mbaye Kalom ABD Fatmata Sarr. Fele ke nu mbug na geeku in meen i sañ anga no kiino kiin ku bugoona i mbi'an ngo ten kaltaam meek koy xan i yo'noox no njom ne lay no njom ne faak Mbaye Kalom xan i lay no njom ne faak te paam de a fela roog. Njom ne faak waaw. Sénégal a fela. Ay jaxu simena Sarr xoti Sara munu njam kangu njako yaal fañam sa Sarr wa mbaña ngelem to buge ɓiino kiin me bugo ɓiino kiin deli o no mbug na tax nam leya yàlla yi faka andamam layta. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. 88 628 89 90 yaare jam. Yaare jam. Jam soom yàlla mbine. Ñu njigaxe na juni de. Joka njal. Ah, njiga juni de cooɗama nuun juni fat sara cooɗa nuun juni. Ta ref cuni ɗik. Ta ref cuni ɗik. In cooɗtun yengole. Waaw waaw. Koroxe Ablaye Sarr. Ablaye Sarr yàlla nday yo. A kimale na usu dong. I. Ey Fatou cooɗta juni cooɗtam juni. Mashallah joka njal. Waaw mashallah a fela mashallah. Jërëjëf Ablaye Sarr nday jërëjëf Sarr. Kontaan continuer rek. Wallaay Sarr joka njal a paax. Aca yengole moom. Joka njal a paax i mbogin. Merci beaucoup. Aja simna sa Sarr fop koy. Wallahi. Ablaye Sarr nday to ko Lamine Sali Sarr. Ama Sarr. Aja simna Ousmane Lulo Ndofa. A jega Ousmane Ndiaye Ngar. A jega xa ciit na meeke ngoox de. Ah. Simer Diouf Mokane aca i simna den. Laykiim gon le took. Daouda Sidibé ten wet ɓaak ole in koy ye i soog na soog o mbi émission aca i simnan Liberté 6 Daouda Sidibé aca i simnan te simna Coumba Sarr in fop Madame Tine aca Yande itam Yande Thiaw i simnan Yal Fissel simna itam Djiby in fop Lamine in. Yal ngoox ne daal Mbaye téléphone ole mi xëy waaga ino après o gar xot a ci'ta meeke ngoox. A ngoox a Sasar a ci'ta ngoox. O Sasar o i. O goore waay. Aca, waxtu fa ƴufata 23h43 ne Zik FM 89.7, la radio leader. Dieynaba Sarr, yaare jam. A fog no groupe ne Paul Yaas Ndior, joka njal a paax tewo xe Sarr. Felanga roog o yaal tening fe na gara xana moƴo yaaj, ndaa koy itam xan i ɓisiid no ka i njeetaay tika. Felanga roog, no kooroxe Mame Latir Sene a laytuna xatoor, a lamtoogu ke refna ɗaap ne dakweerwa a paax o fog cenje. Ne oxaana maad wa fe a loola bo rooga fede yam maad ke ga ɗoma lay kim fo ten. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Aya, wasnuwa paax a paax fo a kimala mata fagtina. Zik FM Dakar. Mbayang Lum Zik FM. Nena fa koy mbay kalom fogu ka re'u combat Eumeu Sène fo xe refna Tapha Tine. Eumeu Sène fo Tapha Tine, waaw, combat re'u na faak. Aca, simnan Mbayang Lum. Wiin we ga mbaag tooñ, ga refa antenne de njal no rang yoq ke. Ndiik um garatangam doon téléphone lay a ciiñ. Aca Mbaye. Aca, simnam Mbayang Lum. Aca, simna ko Cheikh Laten Pape Sène, i simnan a paax na palale Maris o yaal kuɗ yaal Gandiaye. Aca, i simnan ta simna itam a Fatma Niane, simna Mbayang Lum. Aca, i simna itam a Diay Tarin, i bojid fop, simna ngoor ke, i ngaƴe leŋ, amateur ke muk amateur ref rek i simnang, simna o fog Njom ke xottonga no ministre des Sports fa garna itam no CNG, gari itam no promoteur ke na mbaka com sempal fo promoteur ke na mbaka com xaw, amateur ke simna wena ngima wena mbaka. I simna itam we ando naye sax den na njikwa kam com ke, yaam itam Njom ka yaaj. I simna o fog Njom rek, i ngaƴe leŋ. Te re'u combat jegu solo koy nena faaka re'u, te re'u itam oxe refna itam Tapha Tine fo oxe refna itam Eumeu Sène. Tapha Tine a maafin dans l'an géant du Baol, te re'e combat na ando naye combat jeg na solo yo koy na oxe refna Tapha Tine. Aliou, combat den a jega solo trop na Tapha Tine. I a jega solo trop no ten. Te ref ndigil, ndaa ka fi we Njom ne ka yaaco suptuwa de, parce que o ɗeetangaan no Modou Lo Ama Baldé, Diakou ga mbi'u Ama Baldé favori, malheureusement te yen. O ɗeetangaan itam combat ne faak, Diakou ga ndam'u ye Eumeu Sène te moƴu jeku pour a waago maaf, ndaa fop a nga'an te mujna saxit. No anda ga'a Njom, Njom moom o kiino kiin xaƴa waaga jeg mbirof, ndaa koy bo analyser ando na Njom, parce que me a jega no combat ne Modou Lo fo Ama Baldé, a jega goor sola xooyaxama, a jega itam no radio la, a jega goor sola xooyaxama, a leyaame a i Njom ne de im leyne mi de ka neemo prononcer a teen, mais ke ga'uma fo xooxum da a leya Ama Baldé mbir o calculer anga oxa ando naye ba ref roi des arènes, o calculer reke wo fo xooxof wo waagun. Njom koy tout est possible, mbir ka maafa mbir to mbir na waagin. Ndigilo. I Njom moom ka doy waar, parce que itam Njom xaye waaga ref mbir ne xaye waaja Njom ne saqa Njom ne teye a Njom ne bo kam o langola bo arbitre a souffler a sawala o perte in. Njom ka doy waar. Ka doy waar de. Ka doy waar, to Njom itam ka ref ka ando naye ka sew. Tapha Tine koy o calculer ngaan itam Ama Baldé itam Modou Lo leyan ten, a leyan Modou Lo leyan ten, te ref ndigil. Yaqe combat ne yaqe no ten dara, yaqe no ten dara, yaqe no ten carrière um dara. O refa nga itam comme combat ne faak bo calculer anda ke yaac ina ku waag ina pénaliser a Tapha Tine, Eumeu Sène a maaf angaan te suuxnin, parce que Tapha Tine o calculer ngaan xaye ten soom maafra fuleeru meen fo Eumeu Sène, a sooga maafir fo ten faak, adversaire fe a yoqɗu fo ando naye mose maafir fo ten, te ref Modou Lo. Modou Lo koy ten saq titre fe te ref roi des arènes. Balla Gaye a maaf an mais te refna den fa Balla Gaye rofa sawa xena Balla Gaye. Tapha Tine itam a maafir a meen fa Lac de Guiers no kalaf a miña, mais bo calculer ona xaye ten xoxum xaye encadrement um koy den mbaratu njal ka and na ten fo xoxum koy. Parce que ye ga'a yeete roka no kala fee Ama Baldé in, ga'a kala faaga Aliou, mofaam o mbiñ de leyaamo ten, im leya dene ba re ina mi fo xoxes mi saqu a Tapha Tine roke no kala faaga. Kala faaga foga no ke suxnuna, mais anda ye Tapha Tine koy machala i. To koy parce que njom sereer ka ley nge ga'a naak ka sofel mete andeer na. Ga'a Tapha Tine a jega mayu wa ando naye kam ga'a de yoonata fo ten ndiiki, wiin njomo. Ndigilo. To ga'a kiin njom moom, wiin njom ana jega solo no mbir. Ndigil. Parce que ka jeg courage mayu ka ando naye tam njom ka dey wa te wala ando naye waaga rof mbir waag njom, mais nak encadrement fo yoon fo wiin njom ka jeg solo no mbir. Wona faka njom mbir ne na maafrel bo na in wene tige o refa nga no lieu fe, yooni fo ten fo we ando naye no lieu fe ndofu, a ci ang avantage. Mais vraiment combat jegu solo yo. To a fel lool. A fela, combat jegu solo yo. Tene promoteur a soxla u kene itam, ten refu ye ten refu ke ando naye ten refu ye amateur ten a soxla u, te refe combat te maafrel. Amateur ke a ngara nga yo no njom, a nga ke felna den rek, ana ngada ka content na axa. Mady Dieng an mbisiidoga a cuwaxale, Mbaye wala mi? No a jaɓa in ndik njegun. Joko njal a paax Dieng. Mady. Jaajëf grand. Den den a yewu semaine a kar de. Dionewar. Dionewar. Dionewar a yewu. D'accord. Siteu. Njom, waaw, la ndigil. Siteu Dionewar, c'est vrai, leya ndigil. Dionewar a genu. D'accord Dieng. Aca simna Ile du Saloum fe fop koy. I waaw. I te ref Dionewar a Moundé mene fop itam, maxey xota Mbasar, Mbasul, Mbasar mene fop, xot mar ke itam, mar Fafako, mar Sourou, mar Wenje, mar Lodj, te ref zone ka anduma paax koy vraiment itam mene bo xot ka Thialane in fop. Aca i simna mene fop i kam ile fe, ile ke tout i simna den, ile ke Ile du Saloum, ile kene fop pokal ke ren meke rek fogu ten refna itam Fimela, te ref mar ke mais ke yoqna fop itam département de Foundiougne a fogu i, ke xot toga Djirnda in fop, Niodior in. Aca i simna o fog ile ke fop, simna itam o fog maagole fop vraiment. Siteu maaga genu, Dionewar den, Mady Dieng den genu. Walahi. Waaga itam combat te ref ka combat na jeg na solo i, combat naaga yit combat jegu solo, ten refu ye keke ga uma ta départ a faaxa na promoteur fe na faka, a faaxa no amateur fe na fuuda i, a jega solo. Parce que kay itam njom moom o tanga bo te jeg ka ando naye ten wiin we yakarona nuun rek, parce que mbir Aliou oxe maafra na yen ke. Ndigilo. To problème ten refu ye mbir o nanga nga maafrikel, choisir tadik kene: victoire, défaite, nul. Ndigil. Sportif moom ko ɓekangan no xelof rek son kiro, parce que wo ɗeeta ngaan xaye Ama Baldé yo, Eumeu Sène o de mériter eyo, o leŋ waage leya den dara. Den sax a mbiya ke warna den. Axa, roog koy tena cita ndam. Ndigilo. Roog tena cita ndam, o kiina baaɗ rek ten waagu oxu ande na mete refna o xesanga ko taar kama. Ndigil. Nda koy rek i ande mete refna rek koy xot ko lambata i, ten refu ye fato fi in ne ando naye ten wartu ten bo o fetanga o feet o kiin fo o jeg ke ka ta reprocher. Te ref ndigil. Waat ka fi'in na fula, fi'in na fayda i, ana jega ten solo. Te ref ndigil, te ref ndigil. Zik FM. Aca Ngagne Sene a gima, Ngagne Sene. Aca yaal Fissel paɗan, aca Ngagne i simnan le grand champion, simna itam vraiment Modou Kama yin, yaal Fissel, Ngor Kebe fo fop, simna den Nguy Dionin. Aca i simna den a paax waay, simna Ndianda Production, aca simna itam a Ndeye Penda. Zik FM. Aja Mbagnick i simnan yaal laxaar aca i simnan Mbagnick Laxaar teno a rokiida émission ne semaine ne passer na rek aca i simnan. Iyo. Mbagnick yaal laxaar aca i simnan a paax te simna Mame Marie Sene leya ten simna itam a Dias Karta Ndiambour in fop i simna den Souley Nongin. Zik FM Dakar. Aliou nana kimane paax kete leyonga. Walay. Ale ndiki leyatan. Zik FM. Zik FM Dakar. Aca simnan Ndar Dieng koy pog fa poxo aca i simnan yaal galange. Ndar Dieng. Ndar Dieng galange aca pog fa poxo aca i simnan. Waago pog fa poxo. La kiin i simna den mbina simna Abdou Khadir Thiorin fop simna Ablaye Niang yaal galange Abdou in Papine fop i simna den simna secteur ne Ngor Galange i simnan. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Aliou fogaame waxtu fee daabata in. Iyo Mbaye. Ndaa waxtu fee daabata in. Waxtu fa daabata in waaw. Yaam waxtu rek i njalta. Waxtu i njalta. Te ref ndigil. Simna koy we andoona yee den ndoku no ɓaak ole fop. Ablaye Sarr o da i rokiida cafa tadak. Fatoumata Sarr Madame Tine. Fat Ndiaye itam a rokiida. Njajak waaw. Njajak. Simna itam we andoona yee vraiment ande man ndok no ɓaak ole to mbaage daaw. Walahi. Mbaasnuwa den xaq a paax. Ande it vraiment itam tig machine o. Mu kiina refna itam nan gilwa in rek i simnang no gonof fo simangolof. Ndigil. Simna koy itam o yaal mbine te ref président Bougane Gueye Dany. Simna itam Amady Dieng fe andoona yee geenu ndiiki aca simna o yaal Dionewar. Teno vraiment i nga'a calel ke a paax a jega solo. Simna itam a fa Vivi fe andoona yee ten re'u meeke ten i remplacer u. Simna itam we andoona yee den a njala meeke na Zik FM des médias fop. Leye rek émission kam ɓasil meeke refta chaque tening journal fe 22h fe faganga rek bo minuit. Alxames fa i ndetoyo no Sen TV no télé la. Et chaque alxames 10h bo 11h. Inchallah. Simna koy we andoona yee vraiment itam vraiment ka nan seetana télé le to nan ne sax a seereer. Ndigilo. Maya torop ngeta fo in itam da encourager a in. I simna fop ten refu ye rek o lem leya toujours sereer ka leye o limanga waaga jumbalamo tid kiro. To vraiment itam ando fop waagiro waago gap rek wiin. Walahi ndigilo. Ndaa koy mu kiina waag na ref rek nan gilwa in meeke rek i simnang no gonof fo simangolof Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom a ngara bo me wo a simnong. I simna fop, simna itam we ando naye den ndefu no mbine, simna we ndefna tafil fee, simna fog Senegal fop mu kiina waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof. Leye meeke ref ta itam chaque tening meeke itam a partir de 22 heures bo 0 heure leye tening fe na gara itam a lewalaan ndiiki xaƴ ɓisiido ka ando naye ten refu thématique parce que itam o kooroxe itam refna itam Mame Latir Sene i simnaan a paax ten wetu ɓaakole in xaye a leyaan te ref ka ando naye itam emission na ando naye a jega solo te ref thématique parce que thématique rek ɓaat ta xelo ɓaat ta xalaat yaam in moofu mene koy nda a jega waana nan gilwa in a mbaga itam moƴo anda in sax ke i mbiya nda koy roog ten cooxu in i moof meke i moof na ten refu ye mu kiina rek i simnang i simna fop Aliou i ngaƴe o leŋ i leyo i mbe na jam. Joka njal a paax. Zik FM Dakar, Zik FM. Ay ca yaago fogola waxtu fa fada i mbarkata a soor nda koy a soor na ref keer na bo cey. Yaago fogole nu nananga kene ande a soor a fada nda koy a soor na ref keer na bo cey te reto émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7 nu yoonogu ten fo ndeɓandong a Sinig Aliou Badara Dieng fo Mbaye Kalom gidim fop jok fop a njal gidim fop we ngoyitna gidim to waasnu fop we andoona yee itam ga ngoyit to ndaawe nda numtu moƴo ngidma fogole nan gilwoogna a felanga roog o yaal bo tening fe na gara 22h20 wala 22h25 a dam 0h cinjo feet a felanga roog arxemes yoon fo nuun na Sen TV 10h 11h xeɗan roog a fiyane in jam a gaya in a gay ɓasil ne a mucla in no paaxeer musiba fo bala a mucil ɓasil ne ñaalo yengo nqesokirando fo mu kiina waag na fod roog fe motna kay naak to xuta gayna o muc xeɗan roog a gayo kiinu kiin na in bo tening fe na gara felanga roog o yaal na Zik FM 89.7 alhamdulillah. Zik FM. Zik FM.